Ánh sáng sắp tàn đã được nhen nhóm tôi đã nổi lên từ biển rất nhiều lần. Một lòng bàn tay run rẩy vươn về phía bầu trời đầy sao ngay phía trên tôi, các chữ số màu xanh lam và nhăn nheo theo từng nếp gấp. Rất gần nhưng rất xa. Đã rất nhiều lần tôi trồi lên khỏi biển, thở thất thường và lồng ngực đập thình thịch với những cơn đau quặn thắt trong tâm hồn run rẩy. Xin không khí, cúi xin thở, lạc ngay cả giữa một nơi mà tôi mong muốn được đến. Mong muốn quá nhiều lần khiến một giấc mơ sớm trở thành một cơn ác mộng. Đã rất nhiều lần tôi chạm đến bề mặt hung bạo, đập mạnh đó, dường như rất im lặng và tĩnh lặng từ bên dưới. Giống như thiên đường đến địa ngục của tôi đã đến rất nhiều lần, tất cả trước khi rơi xuống vực sâu một lần nữa. Giọng nói lạc lõng giữa làn nước đã tiêu thụ hết phổi của tôi. Này, bạn ổn chứ? Giọng nói của bạn bây giờ có vẻ rất rõ ràng, ngay cả khi tâm trí âm u và có mây. Ngay lập tức bị những người xung quanh chúng tôi át đi bằng những tiếng ho khan và huyên náo lớn như nhạc cụ của người chơi kèn trombone. Yên lặng và lo lắng đến nỗi tôi không thể không nhìn lên khỏi đôi tay đang run rẩy của mình. Da mặt nhợt nhạt, chữ số mỏng, bạn lại im lặng thật kiên nhẫn chờ đợi, một đôi lông mày nhướng mày đáp ứng đặc điểm của bạn khi mắt chúng ta kết nối với nhau. Có vẻ như bạn sắp nói lại, vòng tay qua khung người gầy gò và rụt rè của tôi, nhưng tôi nói trước, hãy lùi ra xa hơn. Tôi chắc chắn rằng bạn sẽ không bắt kịp. Vâng, tôi ổn, đã bao lần tôi cảm thấy những cái nắm tay lạnh lẽo ấy. Cái nắm chặt lạnh băng như một quả bóng và sợi dây xích đối với chính tâm hồn tôi. Được kéo nhanh chóng xuống dưới mặt nước như mọi lần trước đây. Cảm thấy bị mắc kẹt và bất lực hơn một con nai sừng tấm trong một bãi đất trống, cỏ cao làm nghẹt thở tiếng sủa của một con chó dường như chỉ cách đó vài inch. Tôi trở thành một con nai trong đèn pha, tôi đang chờ đợi một cái đầu hươu gắn trên tường. Đã bao nhiêu lần tôi chạm đáy đá, khoảng trống xung quanh tôi cằn cỗi bởi bất kỳ sự sống nào bên trong vực thẳm tăm tối của nó. Nhìn bề mặt sơn bằng gỗ mun đó bị lặn đi như thể nó chưa từng tồn tại từ đầu. Quỳ gối với tiếng đất yếu ớt và lặng lẽ, một tiếng khóc, một lời nói, đợi ai đó giải thoát tôi khỏi tâm trí của chính mình. Không ai làm cả, đã làm, tôi không bao giờ có thể, đã bao lần những lời nói đó lọt qua kẽ răng, ngay trên đầu lưỡi như một cái khe trong máy bán hàng tự động. Tôi ổn, tôi lành, luôn luôn, không bao giờ có một sự thay thế nào khác, không bao giờ có một từ nào khác trong đầu tôi có thể chứng minh cho bạn rằng đó là sự thật và bạn dường như không mua bất kỳ nỗ lực nào của tôi để ngăn chặn sự tò mò của bạn. Bạn trông có vẻ mệt mỏi. Em đã ngủ chưa? Bạn luôn là kiểu người thích đào sâu, ngay cả khi tất cả những gì bạn có là một cây gậy, một cái nĩa, lòng bàn tay, ngón tay của bạn. Hãy chôn mình trong những vấn đề của người khác cho đến khi bạn tìm ra cách để giúp đỡ. Làm thế nào để cạy chúng tâm trí của chúng từ một đầm lầy lầy lội nào đó ngay cả khi nó kết thúc chỉ trong chốc lát. Một giây thoáng qua với bạn, một giây mãi mãi với họ. Với tôi, bạn có vẻ trầm ngâm một lần nữa, chùm sáng đó gửi 1 triệu con bướm nhỏ xếp tầng trên bụng và qua ngực của tôi. Rốt cuộc còn ai có thể nghĩ rằng sẽ mỉm cười với tôi theo cách đó? Như thể thế giới sẽ kết thúc nếu tôi buồn, như thể bạn đã sắp đặt để cho tôi thấy rằng không phải lúc nào cũng có thời gian tốt như nó tưởng. Tôi ngủ ngon, cảm ơn rất nhiều. Giọng điệu châm biếm xen vào giọng nói mỏng manh của tôi. Không có nghi ngờ gì khi bạn ngẩng cao đầu, không nghi ngờ gì khi bạn từ chối tin tôi. Và bạn đã đúng, tôi mệt, và cho dù tôi cố gắng che giấu thế nào thì đó cũng là sự thật. Đôi vai rũ xuống, một tiếng thở dài lặng lẽ, những bước chân lầm lì sau chân tôi và ánh mắt rụt rè nhìn ông chủ người thầy người cố vấn hướng dẫn. Tôi mệt mỏi vì chiến đấu và la hét, đổ lỗi và khóc lóc và chỉ tay rồi bỏ đi và mọi thứ. Tôi mệt quá, và tôi luôn cố gắng rất nhiều để mỉm cười. Thật khó và thật dễ dàng để nói rằng tôi không thể. Mặt tái mét quá, những cái túi bên dưới mắt tôi sâu đến mức, bàn tay tôi run rẩy đến nỗi giấu trong chiếc áo len đó. Tôi mệt mỏi nhưng tôi không thể giúp trông mình thật sống động so với rất nhiều người khác. Không thể không mỉm cười rộng như đại dương mà tôi chết chìm trong đó, giọng nói lạc lõng giữa những cơn sóng dữ dội. Như tiếng còi tàu vào hộp nhạc, rốt cuộc ai sẽ thực sự hiểu tôi kiệt sức như thế nào ngay cả khi tôi mở lòng. Tôi làm việc cẩu thả như thế nào và điểm số của tôi giảm mạnh như thế nào mặc dù tôi vẫn tiếp tục cố gắng để làm cho chúng tốt hơn. Tôi không thể, ai sẽ hiểu tôi nếu tôi thậm chí không thể hiểu chính mình. Tôi đã kiệt sức nhưng bạn dường như vẫn tiếp tục, mỗi bước chậm và đau trên con đường tác cùng, và bằng cách nào đó, theo cách nào đó, đó dường như luôn là tất cả những gì tôi cần. Ngay cả một chút nhỏ nhất của một cú hích cũng có vẻ là một cứu cánh. Sao lại như vậy, tôi không bao giờ có thể nói, nhưng tôi không bao giờ hỏi. Mơ cây, hãy nghe tôi. Bạn ngồi thẳng hơn một cái thước kẻ, hai tay đặt trên đùi và nhìn lấp lánh như những vì sao lấp lánh bầu trời sơn màu gỗ mun trong tâm trí tôi. Cho đến nay ngoài tầm với, ôi, làm sao mà bạn luôn có cái nhìn đầy tham vọng đầy kiêu hãnh bị chôn vùi trong mắt mình. Như một đứa trẻ vào buổi sáng Giáng sinh, thật kiên nhẫn chờ đợi những món quà đến tay bạn với số lượng lớn hay nhỏ.
Hoặc sẽ phù hợp, bạn có vẻ cũng chu đáo như bạn. Dying light rekindled, I've emerged from the sea so many times. A trembling palm reaching towards the starry sky just above me, digits blue and wrinkled at every crease. South close and yet so far, so many times have I emerged from the sea, breathing erratic and chest pounding with throes of pain surging throughout a shaken soul. Begging for air. Begging to breath. Lost even amongst the one place I wished to be. Wished for so many times over that a dream soon became a nightmare, so many times have I reached that violent, thrashing surface, having seen so silent and still from below. Like the heavens to my hell. So many times have I reached, all before falling into the depths once more. Voice lost amongst the water that consumed my lungs. Hey, you okay? Your voice seems so clear now, even through a murky and clouded mind. Swiftly drowned out by the people surrounding us with hoots and hollers as loud as a trombone player's instrument. So quiet and laced with concern that I can't help but to look up from my shaking hands. Palms pale. Digits thin. You're silent again, waiting oh so patiently, a cocked eyebrow meeting your feature as our eyes connect. You look like you're about to speak again, wrap an arm around my thin and timid frame, but I speak first, move away further. I'm sure you won't catch on, yeah. I'm fine. How many times have I felt those frigid clutches, ice-cold grip like a ball and chain against my very own soul? Dragged swiftly below the waters like every other time before. Feeling more trapped and helpless than a doe within an open field. Tall grass suffocating a dog's bark that seemed only mere inches away. A deer in the headlights I become. A deer head mounted on a wall I await to be. How many times have I hit rock bottom, void around me barren of any life within its darkened abyss? Watched that ebony painted surface dip away as though it never existed to begin with. Cradled my knees with a weak and quiet sob, a cry, a word, waiting for someone to release me from my own mind? No one ever does. Did, I never could. Can. How many times have those words slipped through my teeth, right on the tip of my tongue like a slot in a vending machine? I'm fine. I'm fine. I'm fine. Always. There was never another alternative. Never another word in my mind that would prove to you that that was the truth, and still you don't seem to buy any of my efforts to deter your curiosity. You look tired. Have you been sleeping? You've always been the type to dig, even if all you had was a stick, a fork, your palm, your fingers. Bury yourself within other people's problems until you found out how to help. How to pry them, their minds, from some muddy swamp even if it ended up being just for a moment. A fleeting second to you, a forever lasting one to them. To me, you seem thoughtful again, that beam sending a million tiny butterflies cascading across my stomach and through my chest. After all, who else would ever think to smile at me that way? As though the world would end if I'm upset? As though you were set to show me that a good time wasn't always as it seemed. I slept just fine, thank you very much. Sarcastic tone lacing my fragile voice, there's no doubt you tip your head. No doubt as you refuse to believe me, and you're right. I'm tired. And no matter how much I try to hide it, it's true. Slumped shoulders, a quiet sigh. Sloppy trails after my feet and a timid gaze to the boss, the teacher, the guidance counselor. I'm tired. Tired of the fighting and screaming and blaming and crying and finger pointing and leaving and everything. I'm tired. I'm so tired. And yet I always try so hard to smile. So hard, and it's so easy to tell I can't, so pale in the face. So deep are those bags beneath my eyes. So shaky are the hands I hide within that sweatshirt. I'm tired, and yet I can't help looking so alive compared to so many others. Can't help but to smile as wide as the ocean I drown within, voice lost amongst the raging waves. Like a train horn to a music box. After all, who would truly understand how drained I am even if I opened up? How sloppily I work and how my grades plummet even though I keep pushing to make them better. I can't. Who would understand me if I can't even understand myself? I'm exhausted, and yet you seem to stick around. Every slow and painful step of the way. Tag along, and somehow, some way, that always seems to be all I need. Even just the smallest bit of a push seems to be a lifesaver. Why, how? I can never tell. But I don't ever ask, hear me out.
You sit up straighter than a ruler, hands planted on your thighs and gaze twinkling like the stars that litter that ebony-painted sky within my mind. So far out of reach. Oh, how you always had that look of ambitious pride buried within your eyes. Like a child on Christmas morning, awaiting so patiently for presents to meet your hands in quantities large or small. Either would suit, you seem just as thoughtful as you.